happy birthday, Ate Lilibet. Stay healthy. God bless always. Hope you like. Sure, I like. Bakit hindi nakatayo? Dapat pinatayo mo. Eh, pwede pa ma-upload. Wow! Ay? Ay? Punitin ko na nga. Grabe naman pagpapalo to. Siguraduhay. Hindi mabubuksan. Wow! Stick! Taran! Stick! Thank you! Selfie stick. Ayan. Uy, yung ganda. Uy. Wow, ang ganda. Ganda. Wow. Picture mo, picture. May gagamitin na ako pa uwi sa Pinas. Oh. Thank you, thank you. Ganda guys, oh.